Di nan banda, nan, esta e cinco sindicatonan ey, no topa pero e cinco sindicatonan ta bisa no, nos no ta papia si bo no revoca. Y mi ta kere ta importante pa nos para keto. Aruba tin un estado di derecho. Ora tin un ley, e ley tin cu worde ehecuta. Pa un ley no worde ehecuta ta cosnan hopi grandi tin cu pasa pa bo keda sin ehecuta un ley. Pa bo para ehecucion di un ley ta conan hopi grandi tin cu pasa. Y mester tin argumentonan cu ta substancia pakico nos ta pone un ley un banda. Unto un dia m'a lanta, anto un hende ta pidi mi, ah, kita e ley m'a pone un banda, si otro hende ta pidi mi otro ley, kita e. No! Ley ta cos serio. Ley ta un cos cu ta ancra, gobernador a firm'é caba, cu me e ta un ley. Awo, si berdad e ta un ley cu no por worde ehecuta, si di berdad esaki ta un ley cu no por keda na vigor, mi mester di argumentonan pa mi por tuma un desishon si mi ta hal'é un banda si òf nò. E sinku sindikatonan aki no a duna argumento, nan kier djis revoká i despues nan ta duna argumento i esei lamentablemente mi no por hasi. Mi hasié mi tin ku bai kas, pasobra mi mes no ta respetá e estado di derecho importante di pais Aruba. Pues di kinan mi ta ekstendé un invitashon un biaha mas na tur sindikato ku ta representá empleadonan di sektor públiko. Ta na mesa nos tin ku yega na otro. Nos tur ta di akuerdo, gobièrnu i tur e sindikatonan ta di akuerdo ku mester bin un sistema uniforme di evaluashon di personal, di prestatie management, di performance management. Nos tur ta di akuerdo ku esei. Nos tur ta di akuerdo ku mester bin un sistema. Loke ku tin nos dividí ta algun punto den ehekushon. Wèl, ban papia di nan i ban solushoná nan. Pa gobièrnu no ta skibi den piedra, ami kier un sistema ku ta traha, ku empleado ta sintié konfortabel, pasobra empleado tin derecho di wordo evalua. Empleado tin derecho di haya su promocion. Akinana ta nos ta tratando interes di e empleado. Anto p'esey un invitacion un biaha mas na tur sindicato pa bin na mesa pa nos por reuni riba esaki. Accion, su sindicatonan a indica si no revoca ta bin accion. Ami ta kere cu accion ta yuda mucho. Un accion por conduci hasta den un caso den corte. Awor aki nan ban sinta na mesa i ban solushoná esaki ku interes di e trahadó na promé lugá. Mi a topa hopi hende ku ta hopi bruhá, ku no tin tur e informashon. Nan ta bisa, Sí, pero bo ke kita mi for trabou despues di tres strike, pero bo no ta laga mi por defendé mi mes. Mi ta bisa, No, shon, ami no ta bai kita bo for trabou despues di tres strike. Bo hefe ta bai sinta ku bo tres aña largu pa purba yuda bo pa bo por yega na ehekutá bo trabou. Anto si despues di tres aña bo hefe no logra ku bo ta hasi bo trabou manera mester ta, anto e ora bo por bin den e trayekto di wòrdu retirá. Si tin motibonan válido di malesa, di enfermedat òf kosnan asina, klaru ku ta tene kuenta kuné. Pero si no tin ningun ningun motibo, mi no ta kere ku tin un hende riba e pida baranka aki ku ta bisa, empleado públiko tres aña no ta funshoná, mester keda wòrdu pagá pa pueblo di Aruba. Esei nos tin ku kòrda. Ku e salario di kada empleado públiko ta wòrdu pagá pa henter e komunidat di Aruba i nos debe e komunidat di Aruba e splikashon òf e sertesa ku e plaka ku ta wòrdu pagá na e empleado públiko e ta wòrdu hasí pa e trabou por wòrdu ehekutá manera mester ta.